Я назову вам слово «весёлый», а вы мне «грустный». Сонечка, верно. Зубов нима детскӧй библиотекаӧ ноксисӧ карись 10 челядь сад. Дошкольнӧй учреждениеэзісь 10 команда вермасисӧ ӧтамӧд коласын быдкодь этаппез пырйӧт. Мыччавны интеллектуальнӧй конкурс вылын кужӧммез и тӧдӧммез локтісӧ медвежӧра визыв челядёк. Нія, киннэз петісӧ вермиссезӧн медодзза этапын. Конкурс проведен с целью выявления и, ну, поощрения таких детей для развития их интеллектуальных способностей. Все задания были подобраны с учетом их возрастных особенностей, с учетом тех программ, которые в детских садах реализуются. Это все предметные области. Это не просто такой развлекательный конкурс, он в первую очередь интеллектуальный. Кыкӧт этап видзис ас пытшкас быдкодь берсясӧ: визитнӧй карточка, разминка, а сідзжӧ буквоед, цифроград, сказкоград и мӧдік нима станцияэз мыччалісӧ, кыдз бура челядь тӧдӧны ас гӧгӧрись вӧр-ва, кин учӧт конкурсанттэз коласісь кужӧ лыддисьны да лыддьӧтны, а кин медтворческӧй и медчож. Конкурс очень интересный, интеллектуальный. Он, наверное, покажет готовность детей к школе. Мне кажется, каждая команда как бы волнуется, какое-то переживает волнение за себя, потому что всем хочется выиграть, всем хочется победить. А для детей это успех, во-первых, а во-вторых, наверное, какое-то испытание перед школой, потому что они уже для себя поставили как бы задачу, что мы идем в школу, мы готовы к школе, и вот здесь они испытывают свои знания. «Умники и умницы» нима интеллектуальнӧй конкурс мыччаліс, мый мывкыд юрвема пиэз карись челядь саддэзын уна. Активнӧй участие примитісӧ быдӧнныс. Вермасьӧмын куимӧт места босьтіс 17-ӧт номера челядь сад, это «Солнышко». Кыкӧт места вылын лоис «Алёнушка». Лидеррезӧн петісӧ «Колокольчик» нима челядь садісь воспитанниккез. Ирина Батуева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.